Hanya hewan nama sinsa mampil kaca tubuh peka dal bidal news habanok di bekhagtui. Khoroksa buhujek Mita D besani mung sahid deporma kami horina chodar para. Oma haikeno horni tintawo Mita D ni Nukhungo chinia nugia themrangro Eat tai hadul khitari lakha. O pati muno khanakano Radapur ni pulis rok bahaino thangai sogikha boroni Nukhungo. Haike tabu boroni Nukhungni bororo belai khano kha khamlaija. Eat korma tei pathor korma omo baino khitarei nogrok suplai rebaikha boroni Nukhungo. Khiaba borongni Nukhungni bororo khoroksa ban phano siniliya sabo ba khitar phakya na sikok da khitar phakya tagai da khitar phakya amo kuno saimaliya borongni Nukhungni bororo haike tabu nai tongdi chini kokto mani bisingtui je ojagni mampli serai ke norono kono nai joyakari nai tongdi jotonono khulumkha. Yang udah yang sok ya para con las leches que duermen. Yang kita